Channel kali ini kita unboxing printer Epson L3110. Oke. Kabel data, tinta, kabel power ya. Kartu garansi, seperti ini printernya. Epson L3110 scan copy print tinta botol, simple warna hitam ini dia. Masukin, tinggal colok doang. Tutup dulu ini tinggal cas, kelihatan berikutnya kuning. Penuh. Sip. Tuh. Kuning. Sistem pengisiannya pakai katup klep, sistem klep, hingga bakalan tumpah. Sudah penuh, tutup. Epson tipe ini lebih praktis. On. Tunggu sampai keluar indikator tinta. Setelah itu tekan selama